Cosas que no sabías. ¿Por qué los aviones tienen las ventanas redondas? ¿Por qué no cuadradas o rectangulares? Es por la diferencia de presión que existe entre el interior y exterior de la aeronave. Esta ejerce una fuerza sobre las ventanas. Si fueran cuadradas, la presión se concentraría en las esquinas y las haría explotar. En cambio, en una ventana redonda la presión se distribuye uniformemente. Y no hay riesgo de que se rompa.